Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. О чаи уешъощта? О чаи уешъощта? Ары, сэ чаи сешъощт. Ары, сэ чаи сешъощт. Хьау, сэ чаи сешъощтэп. Хьау, сэ чаи сешъощтэп. Сэ кофе сешъощта? Сэ кофе сешъощта? Ары, о кофе уешъощт. Ары, о кофе уешъощт. Хьау, о кофе уешъощтэп. Хьау, о кофе уешъощтэп. Ежь псы ешъощта? Ежь псы ешъощта? Ары, ежь псы ешъощт. Ары, ежь псы ешъощт. Хьау, ежь псы ешъощтэп. Хьау, ежь псы ешъощтэп.